A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic aac, baengh orn nyei fai? Hnamv jienv mbuo yietc zungv se baengh orn nyei. Yie ganh yaac se daaih baengh orn nyei oc. Mbuo daaih jiex duqv jauv nyei daaih hnangv nor. Yietc hnoi jiex yietc hnoi, yietc hlaax jiex yietc hlaax, yietc hnyangx jiex hnyangx. Laengz zingh Ziouv, Ziouv nyei en maaih gaux mbuo hnoi-hnoi longc. Mouz laanh mienh zungv duqv zipv Ziouv nyei en. Mv baac yiem gorngv mbuo buatc nyei fai mv buatc hnangv. Hnangv naaic mbuo ih hnoi oix gorngv taux deix ndo waac, mbuo m'sieqv dorn oix zuqc taaih m'jangc dorn nyei jauv. Naaiv benx nyungc jienv haic nyei jauv, weic zuqc mbuo caa zuqc fai mbuo mv jangx taux, mbuo hec duqv guangc, hec duqv mangc piex gauh camv taaih. Ging-Sou se daaih maaih njaaux mbuo m'sieqv dorn oix zuqc taaih, oix zuqc mbuoqc, oix zuqc muangx mbuo nyei m'jangc dorn. Mienh muoz-doic mbuo, dongh hnoi hnangv haaix nor, lungh muonz bueix duqv njormh nyei fai? Bueix duqv beuv nyei fai? Mbuo mienh naaic se gorngv bueix mv njormh nor, mbuo ga'qiex mv yaauc. Mbuo yaac gox siepv, jangx haaix nyungc yaac mv duqv. Mbong longh haiz mv sung mv sangv nyei orqc. Hnangv naaic mbuo bueix, bueix taux njormh, bueix taux gaux. Hnangv haaix nor bueix taux gaux? Lungh muonz mbuo bueix nziouv nyei. Lungh ndorm mbuo cingx daaih haih jiez sin. Jiez sin daaih mbuo haih zoux duqv ziex nyungc gong weic zuqc mbuo maaih qaqv. Mv baac se gorngv haaix zanc mbuo bueix njormh hmuangx fai bueix mv baac mv njormh, mbuo nyie daaih, daaih haaix jangx mv duqv hitv kuonx nor, naaiv gengh haiz kouv nyei orqc. Tov Ziouv tengx mbuo bun hnamv Ziouv nyei mienh haih duqv njien-youh nyei bueix njormh, bueix duqv ndo, njormh duqv kuv, yaac za'gengh njormh duqv beuv nyei wuov nyungc wuov oc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Aav dangh nzung dorng liuz nor, mbuo manc-manc daaux nqaang daaih liuz gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Cuotv seix gengh haih cuotv duqv horpc, cuotv duqv horpc cingx daaih duqv meih. Caux yie mbuo dorng jienv jaax, zoux mienh se yie maaih njang-laangc ndorm zinh nziouv muonz yie gengh buangh ei. Dorng jaax gengh haih dorng duqv horpc, yie buangh hnyouv a'hneiv longx meih, bun yie za'gengh baengh orn, yaac bun yie yietc liuz hnamv meih. Meih hiuv nyei fai? Yie gengh gorngv zaqc. Ih zanc mbuo dorng jienv jaax, gu'nguaaz mbuo yaac maaih aqv, yaac maaih gong mbuo yaac maaih zinh nyaanh. Mingh taux haaix yaac duqv meih nitv faatv yiem yie hnyouv hnamv, hnamv meih ganh hnangv. zeiz meih puix yie yiem naaiv jiex mingh wuov douc. Tov Ziouv tengx mbuo yietc seix njang-laangc haih zoux i hmuangv yiem ih hnoi jiex mingh. Ih zanc mbuo dorngc jienv jangx, gu'nguaaz mbuo yaac maaih aqv, yaac maaih gong mbuo yaac maiv zinh nyaanh. Mingh taux haaix yaac duqv meih nitv faatv yiem yie hnyouv hnamv, hnamv meih ganh hnangv. Tin-Hungh gengh se zeiz duqv horpc, zeiz maiv dorngc, zeiz meih puix yie yiem naaiv jiex mingh wuov douc. Tov Ziouv tengx mbuo yietc seix njang-laangc haih zoux i hmuangv yiem ih hnoi jiex mingh. Mbuo muangx baaux nzung liuz mbuo daaux nqaang daaih liuz mbuo gorngv taux m'sieqv dorn nyei gong maaih yietc nyungc dongh jienv haic nyei se mbuo oix zuqc hiuv duqv taaih, taaih ginx mbuo nyei m'jangc dorn. Mbuo ganh hnamv mangc gaax Ging-Sou hnangv haaix nor njaaux mbuo. Ging-Sou ninh gorngv taux m'jangc dorn oix zuqc hnamv ganh nyei m'sieqv dorn. Mv baac m'sieqv dorn ni, Ging-Sou gorngv m'sieqv dorn oix zuqc hnamv m'jangc dorn. Mv zeiz gorngv mv hnamv lorqc. Hnamv nyei jauv naaic mbuo da'maaih ziangx aqv. Hnangv naaic Ging-Sou mv zuqc gorngv. M'sieqv mienh naaic se gorngv hnamv haaix dauh nor mv haih longc wuov dauh. Mv baac mbuo nyei gong, mbuo oix zuqc mbuoqc yaac taaih ninh mbuo. Naaiv se benx yietc nyungc dongh Ging-Sou jaa jienv taux mbuo zoux auv nyei mienh. Mv gunv hnangv haaix nor yaac zeiz yiem E^fe^so Sou haaix dauh yaac hiuv nyei. Ging-Sou gorngv mbuo zoux auv nyei mienh oix zuqc taaih ganh nyei m'jangc dorn, mbuoqc ninh mbuo, muangx ninh mbuo. Nzengc-nzengc camv gorngv taux hnamv nyei jauv nor, ninh da'maaih ziangx. Mbuo hnamv nyei mbuo cingx daaih laengz caux ninh juangc maengc juangc jauv fai orn jaa. Mv baac yie yiem lauh deix maaih yietc nyungc dongh mbuo haih bungx lorz, bungx ndortv fai la'kuqv mingh, se taaih ninh mbuo. Da'faanh mbuo yietv nongc jienv yietc douc i ziex hnyangx fai mbu'ziex hnyangx yie mv hiuv, weic zuqc yietc doix caux yietc doix mienh mv fih hnangv. Mbuo ziouc haih mv taaih ninh mbuo, mv taaih mv gaux, mbuo aengx haih mangc piex ninh mbuo. Mbuo mv taaih ninh mbuo ndaangc nqa'haav hnamv ninh wuov diuc hnyouv cingx daaih manc-manc zaamv jienv daaih. Hnangv naaic nor haaix nyungc zoux bun m'jangc dorn mun jiex? Se dongh wuov m'sieqv dorn mv taaih ninh mbuo, naaiv haih zoux bun ninh mbuo baaic hmien, zoux bun ninh mbuo haiz ninh mbuo ganh benx yietc dauh maiv lamh longc nyei mienh, zoux daaih haaix jangx ninh mbuo yietc dauh dongh wuov mv zeiz m'jangc dorn jun-zeiv mienh. Nzunc baav mbuo mv jangx taux naaiv nor, mbuo gorngv waac naaic mbuo gengh mv taaih aqc ninh mbuo, mangc piex ninh mbuo, dorh ninh mbuo daaih zunh bun laangz zaangc mienh muangx. Haaix nyungc mv horpc meih nyei hnyouv nor, meih daaih dorh cuotv ndau ga'nyiec daaih gorngv bun mienh muangx. Naaiv benx yietc nyungc mbuo zuqc jangx taux nyei jauv. Se gorngv mbuo mv taaih wuov dauh mienh, bun cing gorngv mbuo yaac mv taaih ninh nyei Ziouv. Ninh nyei Ziouv se daaih dongh mbuo sienx wuov dauh Ziouv. Mbuo aengx gorngv nzunc Mi^kaan, Saa^un nyei sieqv, dongh longc Ndaawitv Hungh wuov dauh wuov. Mbuo jangx duqv nyei fai? Ndaawitv Hungh ninh a'hneiv haic, njien-youh haic, cangx heix, biu jienv daaih, tiux jienv daaih, ceng Ziouv, dorh jienv baeqc fingx yietc zungv ceng Ziouv. Ninh ceng Ziouv nyei ziangh hoc ninh a'hneiv njien-youh jiex ndaangc, siangx zorqv ninh zoux hungh nyei lui-houx, lui zorqv tutv cuotv daaih, zuqv jienv gu'nyuoz wuov yiemc dongh wuov mv zeiz nzueic nyei yaac mv zeiz zoux hungh nyei lui-houx wuov. Weic zuqc m'normh hoc se ninh mbuo zorqv duqv Ziouv nyei laengz ngaengc waac faang liuz aeqv, dorh jienv bieqc naaic gu'nyuoz mungv. Ninh a'hneiv gau ninh za'gengh taaih Ziouv, gengh ceng Ziouv. Ninh ziouc oix bun Yiem Ziouv nza'hmien naaic ninh mv zeiz zoux hungh, ninh yaac mv zeiz zoux waac maaih mengh dauh mengh hoc haic nyei mienh. Weic naaiv ninh cingx daaih zorqv ninh zoux hungh nyei lui tutv cuotv mingh zuqv jienv gu'nyuoz wuov yiemc hnangv. Ninh se hnangv yietc dauh pou-tong nyei mienh hnangv. Ninh mv zeiz maaih mengh dauh mengh hoc nyei mienh, weic zuqc yiem Ziouv nza'hmien kungx maaih Ziouv ganh zoux hlo hnangv. Mv baac ninh nyei m'sieqv dorn, Mi^kaan, ninh mv a'hneiv. Cuotv liuz ninh mv a'hneiv gorngv Ndaawitv hnangv nor zoux. Ging-Sou aengx gorngv ninh mangc piex ninh nyei m'jangc dorn. Ninh aengx gorngv doqc ninh nyei m'jangc dorn. Ninh m'jangc dorn mv zeiz hopv diuv nquin daaih aeqv, la'guaih zoux. Mv zeiz caux jienv ndor laangz zaangc nyei njiec huaax mienh la'guaih hnangv naaic zoux sic mv ndin mv naatv nyei sic, mv zeiz. Mv baac ninh mv zeiz mangc ei zien leiz horpc zuqc mangc wuov. Ninh mangc ei ninh ganh hnamv daaih nyei jauv. Weic naaiv ninh oix zuqc buangh ziex nyungc, dongh waac Ziouv mv ceix fuqv bun ninh, weic zuqc ninh mv taaih yaac mv hiaaux suonh, mv tongx nimc ninh m'jangc dorn. Liuz mbuo hiuv nyei gorngv nqa'haav mv dauh auv yietc liuz mv haih maaih gu'nguaaz. Yie hnangv naaiv gorngv naaiv mv zeiz gorngv dauh dauh mv maaih nyei naaic, se Ziouv dingc mbuo nyei zuiz se mv zeiz, mv baac gorngv taux mv dauh auv se hnangv nor. Liuz zoux bun ninh mbuo i hmuangv zinh naaic mv haih yietc liuz juangc jienv yiem. I hmuangv mienh se gorngv mbuo maaih dauh mangc piex dauh liuz nor, mbuo gengh mv haih juangc jienv yiem. Mbuo kungx buatc ga'nyiec nyei yaauc, mbuo mangc piex mbuo ganh nyei. Mbuo yaac zorqv dongh waac Ziouv oix ceix fuqv mbuo wuov dauh gaengh guon jienv ndipc nzengc, guon jienv daaih daic nyei. Naaiv benx yietc dauh m'sieqv dorn dongh waac zoux bun mbuo mangc, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv naaiv mbuo maiv horpc zuotc nyei. M'jangc dorn hnamv Tin-Hungh, a'hneiv baaux nzung ceng Ziouv, mbuo yaac mangc piex ninh mbuo. Nzunc baav mbuo mangc piex weic zuqc ninh mbuo mv haih zoux dongh mbuo oix bun ninh mbuo zoux nyei. Fai maaih deix ga'nyiec nyei mienh taaih mv baac mbuo oix zatv njiec. Mienh taaih nor mbuo gorngv doqc. Mienh taaih nor mbuo zorqv ninh mbuo daaih maeqv bun mienh muangx. Mienh taaih fai ceng nor mbuo ziouc zorqv dongh waac ninh zoux dorngc fai yiem biauv mv hiuv zoux nyei sic zunh bun mienh camv hiuv. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux, Ziouv mv haih ceix fuqv mbuo. Liuz mbuo yaac mv haih yietc liuz maaih maengc puix dauh m'jangc dorn, weic zuqc mbuo mangc piex ninh mi'aqv. Mbuo yietv mangc piex liuz, aengx maaih yietc nyungc oix aengx cuotv daaih se mbuo ziang naaic mv hnamv laanh mienh. Maaih deix mienh dorng jaa daaih ndongc haaix lauh, mv baac weic zuqc ninh mbuo mangc piex, mv taaih, liuz ninh mbuo mv hnamv, ninh mbuo ziang naaic maaih hieh hnyouv, fu'jueiv hlo nzengc, bun ninh mbuo haih guangc jienv mingh lorz nyiec nyei mienh. Ganh nyei mienh mv zeiz dorngc haaix nyungc meih ndongc haaix nyei ndo, mv baac meih mv gunv, meih yaac mv gamh nziex Tin-Hungh. Nzueic meih gorngv meih hnamv Ziouv, meih hnamv Tin-Hungh, zanc-zanc mingh zaangc Ziouv, zanc-zanc mingh buoqc zaangc, zanc-zanc mingh ceng, mv baac meih zoux cuotv daaih nyei sic naaic ninh mv doix dongh meih gorngv nyei wuov. Meih zoux nyei sic se hnangv yietc norm domh la'bieiv dangv jienv ndau jauv, bun ndau waac lingh wuonh mv gaengh hlo nyei mienh ndiqv zuqc ndorpc, bun lingh wuonh butv baengc nyei mienh ndiqv zuqc ndorpc, bun m'zing maengh nyei mienh yaac ndiqv zuqc ndorpc. Mv baac mbuo mv gunv. Liuz se gorngv haaix dauh zoux nyungc sic, maaih mienh a'hneiv, maaih mienh mbaix buoz zaangv gorngv, Ov, ninh zoux duqv longx haic, ninh zoux horpc aqv. Diex hnoi lauh deix ninh ziouc oix zuotc jienv zoux. Maaih naaiv nyungc mienh, dongh wuov naaiv nyungc mienh zoux nyei sic Ziouv mv duqv zipv njang-laangc. Aengx maaih yietc dauh m'sieqv dorn, mv dauh yaac benx hungh maac. Mbuo jangx duqv nyei fai? Mv dauh Waa^qe^ti hungh maac benx yietc dauh nzueic haic nyei hungh maac. Hungh diex a'hneiv gorngv ninh nyei auv ziangh duqv nzueic haic, ninh hopv deix diuv, m'jangc dorn mienh naaic hopv deix diuv liuz nor, daamv hlo daamv dingc, mbuo yaac mv nyaiv haaix nyungc. Ninh qaqv ceng ninh nyei hungh maac nzueic haic, hnangv naaiv nzueic hnangv wuov nzueic. Ninh nyei sin-hlen mienh caux ninh caangh laangh nyei mienh gorngv mbuox ninh, Hnangv naaic nor, mbuo oix zuqc zoux norm yinh daaih hlo nyei, liuz aeqv, dorh hungh maac cuotv daaih bun mienh camv duqv buatc gorngv ninh gengh ziangh daaih ndongc haaix nyei nzueic, bun ninh zuqv jienv lui-houx nzueic nyei, ndongx jienv ningv nzueic nyei. Liuz bun mienh camv duqv mangc gorngv, naaiv za'gengh zien dauh hungh maac ndongc naaiv nyei nzueic. Mv baac mbuo hiuv nyei fai? Hungh diex mbuox hungh maac daaih liuz bun mienh mingh cingv daaih, heuc ninh daaih naaiv norm yinh weic zuqc yie mbuo mbenc hnaangx hlo nyei houc, weic bun mienh camv duqv buatc meih gorngv meih ndongc haaix nyei nzueic. Mv baac mv dauh hungh maac ninh mv muangx, ninh mv taaih, ninh za'gengh mv daaih norm yinh, zoux bun hungh diex za'gengh qiex jiez haic. Hnangv mbuo gorngv nor, daaih la'kuotv zietc nzengc, haiz haaix jangx njiepc douz daaih ziex guaax nyei gapv zunv yiem naaic. Qiex jiez gau liuz nqa'haav hnangv haaix nor, dongh yiem hungh diex nyei cin-hlen nyei mienh, yietc zungv caangh laangh nyei mienh, gorngv mv dauh hungh maac ninh zoux dorngc duqv ndo haic, ninh mv zeiz dorngc hungh diex hnangv, dorngc ninh m'jangc dorn, aengx dorngc baeqc fingx, dorngc yietc zungv zoux hlo nyei mienh. Ninh mbuo zoux jien zoux zeqv nyei mienh, ninh mbuo zungv bun waac cuotv mi'aqv. Yinh yaac mbenc ziangx aqv, mv baac hungh maac mv muangx waac, maiv kangv daaih. Weic naaiv, ninh mangc piex ninh nyei m'jangc dorn dongh zoux jienv hungh diex. Ninh yaac mv muangx waac, ninh yaac mv gunv gorngv hungh diex zuqc baaic hmien ndongc haaix, ninh yaac mv gunv gorngv nqa'haav nyei mienh hnangv haaix nor mangc. Weic naaiv, ninh ziouc oix zuqc tutv njiec hungh diex zorqv ninh cuotv, mv bun ninh zoux hungh maac, yaac mv longc ninh aqv. Ninh oix zuqc ndortv fai oix zuqc guangc nyei ga'naaiv naaic za'gengh camv haic. Mbuo funx benx jaax-zinh daaih zungv funx mv cuotv aqv. Hnangv naaic se gorngv mbuo oix benx mbuo m'jangc dorn nyei hnyouv fai mba'nziu, mbuo oix zuqc taaih ninh mbuo, oix zuqc muangx ninh mbuo nyei waac. Mv mangc haaix dauh yaac zuqc mangc mbuo ganh nyei m'jangc dorn, aengx mangc taux ninh nyei sin-hlen nyei mienh. Mbuo zoux weic ninh mbuo, mv zeiz gorngv, yie maiv oix, meih gorngv yaac sueih binc, yie maiv zoux. Hnangv nor naaiv, haih zoux bun mbuo hmuangv doic faatv nzaanx nzengc, mbuo zinh ndaangc mv haih duqv benx i hmuangv aqv. Se gorngv deix sic hnangv nor cuotv daaih, meih hnangv daaih nor zoux, mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo zuqc jangx jienv maaih haaix nyungc mbuo mingh caux Ziouv gorngv. Meih zuqc mingh mbuox Ziouv, meih zuqc laengz dorngc, zuqc mbuox Tin-Hungh, Ziouv aac, yie gengh tov zuiz, yie mv duqv taaih nyei m'jangc dorn ei meih nyei waac. Mbuo mv zeiz gorngv haaix jangx mingh jaax jouh daaih liuz haih lorz duqv buatc, fai i dauh jiex mingh jiex daaih duqv hnangv. Mv baac mbuo zoux yietc peng laatc daaih za'gengh hlang nyei, hoz nyei, ndo nyei, wuonv nyei, yiem jienv mbuo nyei hnyouv, zoux bun mbuo i hmuangv za'naaic maaih haaix nyungc nqenx jienv mbuo mbu'ndongx, mingh lorz yaac duqv lorz. Se gorngv mbuo maaih naaiv nyungc domh njongc, maaih mv peng njongc nqenx jienv mbuo i hmuangv, oix zuqc tov Tin-Hungh tengx mbuo mborqv, mborqv guangc, caeqv guangc mingh, mv dungx bun ninh yiem mbuo nyei hnyouv, weic mv bun mbuo haiz hnyouv mun, fai haiz mbuo ganh dorngc, fai haiz mbuo ganh i hmuangv baac haiz nyiemz nyei, laanh mv zuoqc laanh, laanh maaih dorngx nqemh jienv laanh. Mv baac mbuo hnyouv mbuo zuqc mau nyei laengz. Se gorngv Ziouv gorngv oix zuqc mborqv guangc, mbuo zuqc mborqv guangc aqv, mv peng njongc mbuo mv longc aqv. Mbuo zuqc laengz gorngv mbuo gengh duqv zoux nyei, mbuo gorngv nyei waac, mbuo zoux nyei sic, mbuo oix zoux cuotv daaih bun ninh hiuv duqv gorngv mbuo mv a'hneiv ninh, mbuo mangc piex ninh. Ninh mv maaih dorngx faaux duqv mbuo taaih, ninh mv maaih haaix nyungc faaux duqv mbuo muangx ninh. Mbuo zuqc mbuox Ziouv gorngv, yie gorngv naaiv yie gengh gorngv dorngc mi'aqv. Liuz haaix nyungc dongh haih nqenx mbuo i hmuangv, bun mbuo bun nqoi doic, tov Ziouv zorqv nyungc cuotv mingh, mv dungx bun ninh daaih nqenx mbuo. Oix zuqc bun mbuo maaih hnyouv hnamv ninh. Hnamv yaac mv dungx gorngv ninh oix zuqc hnangv naaiv hnangv wuov yie cingx hnamv ninh. Mv gunv ninh hnangv haaix nor, mbuo yaac zuqc hnamv yaac taaih ninh. Liuz tov Ziouv tengx mbuo baeng mv peng njongc nyei ndiouh fai dongc cuotv mingh. Mbuo nyei hnyouv dongh haiz ngaengc gorx siangx butv-beih nyei wuov, zorqv cuotv mingh, tov Ziouv longc ninh ganh nyei waac mborqv bun ninh mau daaih. Liuz mbuo hiuv duqv gorngv mbuo oix zuqc taaih yaac hiaaux suonc mbuo nyei m'jangc dorn. Mbuo hnangv haaix nor hnamv Ziouv, mbuo zuqc hnangv wuov nor hnamv ninh, weic zuqc Ziouv bun mbuo daaih caux ninh yiem, goux ninh. Liuz tov Tin-Hungh bun mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv, dongh waac benx Tin-Hungh nyei hnyouv, dongh waac hnamv mienh, liuz tengx mienh, ceix mienh, mv zeiz hnamv daaih oix douh ganh duqv longx. Liuz mbuo ganh oix zuqc daux gaux tov Ziouv bungx nqoi mbuo, bun mbuo benx duqv bungx nqoi nyei mienh, bun mbuo mangc duqv buatc gorngv ninh maaih haaix norm dorngx dongh mbuo haih tengx duqv zuqc ninh. Mv zeiz gorngv cien mangc gaax ninh maaih haaix norm dorngx dongh wuov dorngc mbuo, ziqc zuiz mbuo, zoux daaih mv horpc mbuo nyei hnyouv, mbuo ziouc nietv jienv ninh dorngc nyei jauv. Mbuo zoux nyei nyungc-nyungc oix zuqc bun ninh doix-ngaanc nzengc. Oix zuqc hnangv nor daux gaux. Gorngv waac yaac oix zuqc gorngv daaih orn hnyouv. Gorngv waac benx ceix maengc nyei waac, ceix hnyouv nyei waac, zoux bun mbuo juangc jienv yiem, ninh ziouc daaih haih laanh hnamv laanh. Se gorngv mbuo hnamv ninh nyei hnyouv, mbuo haih zaamv mi'aqv, nzengc mi'aqv, mv maaih nor, tov Ziouv aengx dox fai aengx dapv, aengx dinh bun ninh buangv mingh. Se gorngv mbuo mangc haaix nyungc mbuo yaac kungx mangc mv benx wuov bung ndau, mangc waaic wuov bung ndau. Tov Ziouv tiuv mbuo nyei m'zing jaax, tiuv mbuo nyei hnyouv, weic bun mbuo haih hnamv horpc nyei jauv. Mbuo zuqc tov Ziouv tiuv mbuo nyei hnyouv, dongh wuov hnangv la'bieiv nyei hnyouv. La'bieiv se hnangv haaix nor? La'bieiv se ngaengc nyei, zeiz nyei saah? Ngaengc nyei, mbuo ndorpc zuqc, mborqv zuqc, mbuo yaac taatv, mbuo yaac haih mun. Bouc ninh mingh haaix, ninh mv kangv mingh. Heuc ninh tiuv haaix nyungc ninh mv haih tiuv, weic zuqc la'bieiv ngaengc. Hnangv naaic mbuo zuqc tiuv, tov Ziouv tengx tiuv mbuo nyei hnyouv, bun mbuo nyei hnyouv mau daaih benx maaih orv maaih nziaamv nyei hnyouv, bun mbuo maaih siang-m'zing jaax haih mangc mbuo nyei m'jangc dorn ei Ziouv mangc wuov. Se gorngv mbuo mv maaih Ziouv nyei m'zing, mv maaih Ziouv nyei hnyouv, mv maaih Ziouv nyei hnamv, mv maaih Ziouv nyei oix fim, mbuo mv haih mangc yaac korv-lienh a'hneiv mbuo nyei m'jangc dorn hnangv Ziouv nor. Oix zuqc tov Tin-Hungh tengx bun mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv. Mbuo zuqc weic mbuo ganh daux gaux. Mbuo yaac zuqc jangx taux gorngv yiem Ging-Sou haaix dauh benx kuv auv, haaix dauh benx kuv m'sieqv dorn, benx kuv maac, dongh wuov mbuo haih dorh daaih zuotc jienv zoux, gan jienv ninh zaux-mbiec mingh. Haaix dauh haih goux mangc ninh hmuangv doic, goux mangc ninh m'jangc dorn, ninh nyei fu'jueiv, za'gengh benx naaiv nyungc kuv mienh, mbuo zuotc ninh. Oix zuqc hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor njiec buonv, hnangv haaix nor zoux saeng-eix, hnangv haaix nor aengx haih ndaauv jienv mingh wuov douc, oix zuqc hnangv haaix nor guai. Tov Ziouv tengx mbuo bun mbuo haih goux mangc mbuo ganh henv, tengx mbuo haih hnamv duqv cuotv oix zuqc hnangv haaix nor zorng-zuqv, hnangv haaix nor zorng mbuo ganh. Mbuo zuqc hnangv haaix nor jienh, jienh haaix nyungc jauv. Mbuo zuqc hnamv taux longx nyei jauv hnangv haaix nor longx weic ceix mbuo ganh nyei hmuangv doic. Mbuo zuqc haih hiuv duqv siou, haih hiuv duqv longc. Maaih nyei nyungc-nyungc mv zeiz haaix nyungc yaac baac zorqv zaaux nzengc, mbuo oix zuqc haih siou horpc. Liuz haaix nyungc dongh waac zoux liuz haih ceix bun mbuo m'jangc dorn maaih mengh dauh mengh hoc longx nyei, mbuo oix zuqc zoux wuov nyungc. Mbuo mv zeiz zorqv ninh mengh dauh mborqv waaic fai daaih daaih zunh gau siangx mv maaih mienh oix caux ninh. Mbuo zuqc henv nyei, wuonv nyei. Mbuo ganh yaac zuqc wuonc mbuo ganh nyei mengh dauh bun ninh longx nyei. Mbuo yaac mv zuqc gamh nziex gong, mv zuqc gamh nziex gox nyei jauv, weic zuqc mbuo liuc leiz mbuo ganh. Mbuo gorngv nyei waac, tov Ziouv bun mbuo maaih Ziouv nyei cong-mengh, haih suonc zingh suonc eix nyei gorngv hnangv Ging-Sou gorngv nor. Mbuo oix zuqc jaa diqv dien nzauv njiec mingh, bun mbuo gorngv nyei waac maaih mueix, yungz duqv zuqc mienh camv. Yaac bun mbuo mv dungx benx mienh lueic mienh, zueiz jienv ndau mv haih dongz, mv haih zoux haaix nyungc. Oix zuqc haih goux mangc mbuo ganh nyei biauv, mbuo ganh nyei hmuangv doic, mbuo mangc gaax, haaix nyungc mbuo haih tengx ninh mbuo duqv, ceix ninh mbuo duqv, beu ninh mbuo duqv, maaih haaix nyungc mbuo haih njaaux bun ninh mbuo ganh, aengx haih goux mangc ninh mbuo ganh. Dongh naaiv nyungc mienh mbuo zoux duqv, hmuangv doic za'gengh a'hneiv haic ceng meih. Mbuo yaac mv zeiz bangc mbuo ziangh daaih hmien fangx nzueic nyei jauv hnangv. Mbuo oix zuqc hiuv duqv gamh nziex Ziouv. Liuz mbuo ganh yaac oix zuqc hnangv haaix nor daav za'eix zoux bun mbuo ganh benx yietc laanh yiem gu'nyuoz nyei eix leiz nzueic cuotv taux ga'nyiec beih zaangc. Ninh zoux haaix nyungc yaac baac, ninh dengv ninh nyei nqox zoux, bun ninh nyei nqox cuotv zuangx, bun ninh nyei nqox duqv mengh dauh longx nyei, bun laangz zaangc mienh a'hneiv, mienh gox mienh hiuv duqv. Naaiv za'gengh benx yietc dauh peix fuc haic nyei m'sieqv dorn. Se gorngv mbuo hnangv nor weic mbuo ganh daux gaux, mbuo ziouc haih bangc Ziouv nyei qaqv zoux duqv. Liuz mbuo buatc gorngv, se gorngv mbuo hnangv nor zoux duqv nor, m'jangc dorn bungx hnyouv meih naaic mv zuqc gamh nziex, mv zuqc hnamv camv, yaac mv zuqc nzauh haaix nyungc yietc dangh aqv. Haaix nyungc ninh yaac bungx hnyouv meih duqv nzengc. Weic zuqc ninh zoux nyei sic ninh kungx hnamv taux oix zoux longx, mv zoux doqc bun ninh. Kuv sic naaiv benx nyungc longx haic nyei dongh waac mbuo m'sieqv dorn oix zuqc zoux. Mv nyungc kuv sic, meih jangx cuotv haaix nyungc mv baac jangx jienv hnoi-hnoi weic hmuangv doic, weic ganh nyei m'jangc dorn daux gaux. Hnangv naaic mbuo oix zuqc jiez gorn daux gaux, weic zuqc daux gaux za'gengh benx nyungc domh qaqv. Mbuo zorqv mbuo la'ngopv nyei waac tiuv daaih benx daux gaux nyei waac. Mbuo zorqv mbuo guaix mienh nyei waac tiuv daaih jouh Ziouv. Mbuo zorqv dongh waac mbuo mv buangv hnyouv oix hemx ninh nyei waac tiuv daaih benx caux Ziouv gorngv. Zorqv ninh bun Ziouv, tov Ziouv mbenc. Zorqv mbuo ganh nyei maengc bun Ziouv, tov Ziouv goiv mbuo, goiv mbuo hnamv nyei jauv, goiv mbuo mangc nyei sic, goiv mbuo buatc mv benx nyei jauv. Nyungc-nyungc ei Ziouv zoux duqv mingh nor, naaiv zoux bun mbuo haaix jangx duqv hingh jiex nzengc. Se gorngv mbuo mv ei Ziouv nor, ei mbuo ganh nyei m'zing jaax, mbuo oix zoux taux hingh, mbuo oix saaix jienv zoux. Da'hnangv mbuo buatc ndau waac Samson nyei maengc caux Nde^li^laa nyei maengc. Mengh nyei gorngv i hmuangv, mv baac ninh mbuo zoux nyei sic naaic, meih yaac ndouv jienv yie, yie yaac ndouv jienv meih. Yie saaix, meih saaix, haaix dauh gauh henv haaix dauh, haaix dauh gauh guai haaix dauh, liuz mangc gaax dieh hnoi haaix dauh hingh haaix dauh. Da'faanh mbuo nyei hnyouv kungx maaih hnangv nor caengx jienv, ngaengc jienv mingh nor, mbuo mv haih gapv zunv benx yietc dauh. Mbuo nyei maengc mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv, jiez gorn mbuo lorz mbuo yaac bangc Ziouv lorz, mbuo orn mbuo yaac bangc Ziouv orn. Tov Ziouv tengx zoux bun mbuo gunv zoux gunv wuonv jienv mingh, bun ninh benx mbuo nyei gorn-ndoqv. I laanh juangc yietc norm gorn, i laanh juangc wuov dauh Ziouv, weic bun ninh benx mbu'ndongx mienh, tengx hlorv zunv mbuo i hmuangv, liuz bun mbuo a'hneiv nyei gan jienv ninh nyei eix zoux, mv zeiz gan yie ganh nyei eix zoux. Weic zuqc Ziouv ninh benx wuonv nyei Ziouv, ninh yaac benx hnamv mienh nyei Ziouv, ninh yaac benx bieqc hnyouv mbuo baamh mienh nyei Ziouv. Ninh hiuv duqv m'jangc, ninh hiuv duqv m'sieqv, weic zuqc m'jangc caux m'sieqv se benx ninh zeix daaih nyei mienh. Ninh hiuv duqv mbuo nyei eix mv fih hnangv, ninh baac baac zoux daaih mv fih hnangv, weic bun mbuo laanh haih caux laanh juangc jienv yiem. Hnangv naaic tov Ziouv ganh tengx jienv mbuo, bun mbuo maaih Ziouv nyei cong-mengh, bun mbuo haih zoux naaiv laanh mienh dongh wuov Ging-Sou gorngv ninh nyei fu'jueiv caux ninh janx dorn jiez sin daaih ceng ninh wuov dauh m'sieqv dorn. Mienh camv ziangh horngh nyei, mienh camv yaac zoux duqv longx nyei, mv baac meih zoux gauh longx jiex, meih gauh ziangh horngh jiex. Hnamv daaih mbuo ziex dauh mienh mbuo oix haiz naaiv joux waac. Mv baac mv zeiz gorngv mbuo kungx hnamv jienv oix haiz naaiv joux waac ziouc longc qaqv nyei zoux bietv taux haiz naaiv joux waac se mv zeiz. Hnangv naaiv nor, aav dangh mbuo ziang naaic yietc liuz hnamv, hnamv gauh nqaai nqaai nyei zungv wuov mv haiz naaiv joux waac. Mbuo bangc Ziouv zoux, zoux liuz haiz haaix nyungc yaac zeiz, mbuo buangv hnyouv yiem Ziouv nyei nza'hmien naaiv se yaauc jiex oc. Mienh muoz-doic, mangc daaih ziangh hoc yaac nzengc nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc, bun mbuo baengh orn nyei yiem. Liuz jiex hnoi mbuo buangh maaih aengx gorngv jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万.